Karbi Anglong. Pini neli pherangke amei kachephan nangkok alam ke lapu helo. Neliphan kalili kalanglang alam, angkur athelong chinine pin alam, arpan ajon chinine pin alam, neliphan kaviral kabaret bang kechokche. Athe monit ke adon tin ta, pinangso kachetonte ta do, posojo kachetonte ta do, donra pen kachetonte ta do, mate arni pi pen amunpi kachetonte ta do. Halahai kachetonte hem methang personal hem alamthe. Labangso si nelitum ta asapso labangso pinangso a-clash dochot pen ajoine osomar atum abangke donrap atum aphan laso alam chingvai nangji pura asapso video clip kelo do. Halaso video clip along komat abangsi kachonghu pensi la non ako kaviral thuma, lake kedamtang chiklo jonthom pi alam pinai. Lasi neliphan lapuson nangkebok tawar abangke neli kroikre lapen lake ahok kali. Lasi neli kipu demi ke non amat la ghonta 12 angbong, 12 hours angbong jongsi labangso video a-clip amukha lapen ako laso viral amukha lapen ake comment kipidun tap amukha atum tangsi kiribu me kidelete le pulo tangte neli soktak pen adai enpo. Neli Karbi Recho along lapen ako ladak thana along sitame neli FIR pi-an. Labangso abangke kalili kalanglang alam neliphan nangkebok tawar abangke neli charjuje. Lasi neli pini kadokave aphan ta pachinilo. Labangso kaviral tawar abangke nanglitum keklem nangji a-order dur kemesen kalilo. Athema chinidunde pin alamthe si haladak comment ketok atum ta aphi aphrang alam lone, kopi aphi aphrang alam lone. Kedamtang chiklo jonthom pi alam pen si nelitum hem isi kepana-et lo. Hem isi nelitum donrap aphan kelo a-clip abang komatsi kachonghu ma, labangso dak pen adai enpo neli. Lasi nanglitum aphan pini press release neli la pherangke atum aphan kachephak ke lahelo. Nanglitum la neli, nanglitum aphan nangkethan labangso apor abang neli ghonta 12 inghongji. La ghonta 12 abang yo ke nanglitum delete le, kiribu me pulote lahai a-comment langno langna, nanglitum chok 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 chikit tap chinidunde angkur athelong alam, hem isi alam, ri isi alam abangke laso abang nanglitum kipi tawar abang neli kroikre. Lasi neli pini press release mate neli hala pherangke atum aphan kachephai. Kardom.